يا عبد الله، ويا أيها المسلم، Alla kome silami, والله خرجت إليك, mukatenga. أنصت إلي والله. Terengande katinga. وتدبر. Miri honne. Miri honne. أنا أعظك وأذكرك وأنصحك وأحبك أيضا في الله. Nke na noxonun xulla xuna nan kabandindi walla nan pakle yan xanni. Wa ŋa mulla ti Alla. N ga ra n xanu a di ŋa n pakle ɲa n xanni. Non te n ti ra ɲimme yo, a ɲimme jaati ke n ti ra ŋa. An binne nan xulle no n ke haju sunti ke ŋa. Nxa na mulla ti Alla, n ga ra n xanu ti ke be n baxa kamana ke ɲa kanda Alla n pi ke, n baxa ke ɲa jonka, non te n baxa junta kute keri. Ken da n kungoni. Xa ŋa ke be kono. Ni xa na ndanga. لا يؤمن أحدكم، أي لا يكمل. Axa ku ndu banambe. Axa limanan ka xo anti timmene. حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. O na hon xanu an ga xinda. Ŋeri ke be xanu. المسلم أخو. Silama ŋa xane maxa. O ga ken ŋa xi, o geni me du banambe geni me axa silama xu noxoni. Ken ɲa silama xu n paxari n ke wara ŋa ke Alla n piya katanga. Ken ŋa ye. N ke ti ho tana murra maxa. Har bane, a ra ɲa na n ke la ho murun ke maxa. Imma an na mura ni jarabi, ani shughula, ani fitna. Alla wa ɲini, parce que xanu yen ken hillo, i go na an xanu do Alla, i go na an xanu nan fitna. Alla no kisi xanu ŋa, xanu be fitna ŋa noxon. Alla maxa misi boro dinan noxon. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا. Alla maxa duna ɲa أكبر همنا, o hamin po xore. Duna ga ɲa n pamin xore ŋa, an toxa ɲimmey, an toxa ɲimmey. Meri gari maxa katanga, ke waxati n bigin terengana. N gira ɲaxale. Ma, n bada ɲeyi, he, silami yaxare. Ko nan nan ceberi. An nan ceberi, an nan miri, an nan keno Alla. An ke ɲa hatini, an ga taxunu. Ce, o ku, ce, o, harsa, o lemunu ɲeyi, o ma daga hila, ma ke, o ma pere hila, Alla ma kita, a ya na waxati meri. He, a ra kuto ke, ke to xunta maxa wo. Alla te wona sababu ɲarga. Ta ko talla ma, ana ma kita ko tan arni. An ke nta ɲeme birentu. An tetu كم بقي من عمرك. Merme kutan to an an tetu. متى تموت. An kala kan kota. وبأي أرض تموت. An kala kan dingirai. ولا تدري ما تكسب غدا. Ke be ga na ko meran tetu. An ke na ta ko ta ara kuto Alla ga na kitin ko tanu ngarni. Nebo, ara kuto ke, o soxo ke ŋa wo, tonŋu ɲan ke ŋa. Alla ga na ke bara kuto komen kamma, ken ɲan danginan kamma. Alla ga na ke bara kuto kamma, ken ɲan kitan. Xalas, digame ke wo sura ke muwafaqa. Nxa digame ŋa noxo be, an ŋa ti tanke ma pere, an ma giri yagini la problème sunteri, an kota ŋa ŋari yere. Mais, an du habsu an nan duraga, an na jere ŋara, wandigu masala ŋara, e pan na wandigu mpayinde ŋara. Alla ken ɲa ko, Alla farna alayhi salatu wassalam, fi Nur, a ti, قل للمؤمنات, fare a ko mu'minu yaxarun da, gella ga na mu'minu yaxarun ɲa ga na silami yaxarun ɲa ga na n coxonten ŋa Alla n pinŋa ŋa kanale. Alla di meni ko Alla farna ta, na meni ko a ra, يغضضن من أبصارهن. Nanti a ga na xa yesu na xa ya ko xa ni jibini baka geli wandi gumpayna. An ke ŋa wandi gumpayna kelenke. An ga na wandi gumpe an na jarabi datenŋa. An ga na wandi gumpe an na kusa an nege na giri daba tenŋa. A ga ti an na xa na xa ya ko jibini ويحفظن فروجهن. A ga na illa ga kane. A ga le wuronu. A ga yiran kampu. Ngeri kono kunda linŋen tera karama kumu lalo na ga doro wallahi. Linŋen sunta konnen. Na kono kunda na tawdu na tafsila pour que a ga na ketna ham. Nanti a ga na xa yiran kampu, a ga na kuntanga, a ga maxi bangandi fiyew, a ga maxi xurandi fiyew, ni koy seretena ga ntati, a ga kinanu. An ke be ga nti yogo lenki, seyta ki ɲime kama, an ke nan xawa na yiran kampe le ga mene. Wallahi. Meti ke be ga yogo noxo nan na yiran kampe ko seretena de, an kina ga. Ma ken kanda. Nxa me, an ke be ga yogo nan be nti yogo nda ga so ambar kiteri. Na ga yogo kujin baka wani go, a ga so ambana ke kiteri. An be ken tren kana de. Ma mbara ɲangira ɲare. An ke lenga ntange magiri xini, an ma kiɲo banga wati du ko ara kuto heni. An ke nxa wandi gumpayni. Ma an ke maxa, i ga ti i wo maxa wandi a kahi. Ken Alla ken kono. Ken kono Alla farna nan tana ko mumi gunda, ini ye sonji mini, ini nginan kato, ina kunye tu ma jambe. Aba ga koy gunda maxa, ko ha ko kada nga, ka kana ka ya ko jimina kana ka yani iran kapol de kana kunci sakan taga. Mixi jabade. Maxa ɲira men ŋosa, kelenki maren ɲaxare men me kelenki ri an kapunga sakati wandi guma. An ke maren ɲaxare men kelenki gi mun tingere ga wandi gumpayni, situnu ga me ga wandi gumpayni, kilu laqo ga wandi gumpayni, kan no ni ko ni ko ne ɲa ne ngira ɲaxare le men, ngira ɲugo le men kina ko ne, ngira ɲugo le men, asu gare. كل هذا أكاذيب, kusun garuɲe, a fari, diga ndur ɲani ka, ngina ko, ngina we, an na ken bayi, an do ken nan kata, an nan kitela kitendi, يدا بيد، عينا بعين, kite, kite, yaxe, yaxe, a ken de gandiya, aba ga xallen kama de ga di koy. An ŋe tan ma giri xini, n ke tan kuta. Ta xa nan kotan dugu. An kotanu ŋarini wo. Xa me an duraga ndu habsu an nan duraga. Wandi gum pande ni masala ŋara. Kelen kan ken tan ken ando wandi gum masala. A ga tina ga yugun xibari ŋa ga nti yaxuyi. A ga yugun digamu ŋa ga nti yaxuyi. Yaxu he, sange, masala ŋe, an ŋa negen ta hinga, an ŋa kamana ndu jarab nandu fitna. An ke ŋa tini ti, ta, ye, halle warni, sere su ko na bugura mbatana ta, an ke mapira, amma ho hinda, amma ho hila. An ŋa tu muskila ŋa no ko be ya. Di musiba wallahi. Musiba ɲani quoi. Sere su ko na bugura ŋa na ti, ay, an ŋa wujine dugu, an ŋa wujine dugu, parce que kun miskinu honti kuma, xarle mu ɲani. Honti ma, almoro ɲani. Kempe, bannanu ŋa na rita, kari gana i kafir manu geni, i hillan kapu manu geni, i ga xasi tati jinnan killen no, imbi batten killen kama, i ga xasi tati harame ŋa, inti salni, ha, i ko lanuncu, yani, deberinten ni ti, yaxari yesonu ŋa, i hajunta betiri haju salle, dinan xibari nti maxa, i kahira ko, i germe jiga ko, fasika ko, illan kute, har gana jeno ɲagani, dambe gantiya. A ga kun xana, kun na linga woro, bada ga no nabure ke. Nabure ke. Parce que kelenki gaba gaba ke nabure. He, la ilaha illallah. Fare alayhi salatu wassalam, a ti, "Wallahi la ya'tiyanna ala an-nas zamanun." A ti, waxati warni hadamarenmun kamma. Xa kenu ken paxate, déjà, ora, waxati ora, o, an xon déjà. A ti, "Wallahi, waxati warni hadamarenmun kamma, wallahi." Meni xani, a ti, "Yatufu ar-rajulu fihi bi sadaqa." An ga yugo ɲanga laga yori yori ti sadaqa ŋa. Min adh-dhahabi, gelli, xa suxulen kanŋe ŋa. Thumma la yajidu ahadan ya'khudhuha minhu. An ta yembano su kitana kebe gan, sara kebe na ranga. Parce que lenki a ga tana ɲana sara mbake ŋa. A ga ntini sara kan kinni ma, hinu mbiren baxati na kallen derni, xabu jakke ntinto biren kiɲe biran be, duran biren ŋa na biran be kita, a ɲeme biren ŋa tinto kita, fitna nundo, yani lazaba nundo, ba jarabe nundo joppe. Ha, ken ba lagana taga sara kanu muna ga kun murun taga gana kini soronga. A ga ntini kita de. A ta ŋa sere muru ken batan dan caraxa ŋa yori yori. A ti soron ŋa balla raga na ken kote, a ti ni, hey, law jita bil ams, an daga li daru, wallahi na raga, la qabiltu, ni raga. Wa yura wahid, an ŋa bane ga ŋalla. Yugu bane. Yatba'uhu 40 imra'atan. Yaludhna bihi, yani yu'ridna bihi min qillati rijal wa kathrati nisa. A ta ŋa yugu bane ŋalla. Ha? 40 yaxara ŋa na ŋiri ga diri do yugu bane baten ŋa. Pour que i ga kan, i ga balni da baten ŋa, i ga yoxu ɲa muru, yoxu. Yoxu murniya. I ni dura ken bire parce que i kun, an ken ti yexini. La ilaha illallah. Sifunu ku be ga n ke ŋa. Adawatunu ku be ga n ke ŋa. Alla ga ra n tega tega moxo be kunuma. N gira ɲaxare n bara islami yaxare tanken ti yexini. A ŋa ma yaxa an nan du yexini a ke. A ken ka an nan du yexini parce que yaxaru gono ti ti yexini ti yexini xa yimme no yimme a du yexini. Ya sagana ti duwa. Ya du istimna'u ni nege n bagandi ti duwa. Ko ɲaxaren ke be kelen kin ti yexini xa ya yimme no hay kamane du yexini. Wallahi. Yimme no sangana ti sufunu ŋa, ya sangana ti, yani, i tega moxonu ŋa, yimme no sangana ti formu ŋa. Na i du jago ani nege n bagandi. N ke ti ken tinu ŋa, ke axir zaman be war kelenki. Ya nduru ni me du yexini kelenki. Menjangu kelenki menjangana ga sangana ti me ga me sufun daga ga me futu futu na ga me kitiran katana ga me kana ga me iran kampun kana ga me iran kampun kana. N ke ke kono kuna kuna haqaya kunya wallahi. Idan man yunkir faman sha falyu'min, gane ke bara toni wallahi nan tinga ke ko waqi. Kelenki, yaxaru ŋa no kelenki, ti menjangu xoore ɲane kundu, a ra ga yaxaru nduru, a ga na ke sinan bake, wa haran girana, ko na ga su habe, a ga n xaba hatna baga kompe ŋa, i duruna maxa so do me kompe noxoni, a ga kunga yanki do me, a ga ro joxe do me, a ga wa yankini do me, a ga warina sanga do me, a ga xe do me, a ga sanki bano, a ga kuwa bano ŋure. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ma anzala Allah biha min sultan. Ha, n ko, no habe, ono wa bano illa kundu, a ga kuwa ŋure do me. Ya, ar ko an kuben ŋure menjange ni, o xano ni, ho mo ko ma Allah, ho on to hatna makalle, yani, ho on tingero kena Allah ba. Gare ɲani, gare. A ga kunduru ŋa, kumu ŋure, a ga sangana ta ga to, a ga kunta, a ga kunti yexini. N ta Allah ti to kun fo kan na ɲegeya. Soron dangi ma yaxi. Soron dangi ma yaxi. Kun baxati, bereke ɲani kun baxati ni koy, ga ma yaxi koy. An ken baxati pa bereke sunte. Allah n kute, fasixaxu. Yonki linŋu. Yexe a da an ma yaxanti timen. An ga ma yaxa makisi. Wallahi n kuna an ga ma yaxa makisi. Ke axir zaman be ga an ga ma yaxa makisi. Ma n baraɲe. Haran gida ɲugo a ga ma yaxa kara tana a na ɲexi. Ke ŋa yaxanti kisime. Wa ke yani de. Yaxarun ŋa teli manke an ga na 40 yaxare ŋeri direno yugo bane batten ŋa. Yugo loxo. Yaxarun ɲa ŋo. Hibenu ga bugu nan xaso, hari yahini loram, parce que hari nga ho ga na i bugu, iri i gon temu, sino li sino siki bugu, hari si yahini go muru koy, kumpa i go muru. An ke mbe ga ma temu. Ho ho nti buranke, an ke xalani balawune. Xa seberi de. Nda ga nteberi. النبي صلى الله عليه وسلم يحث أصحابه على المسارعة إلى الخيرات. Farini sahabanu husulle ma gondi. Kati yugune, ni husulle ma gondi. Kati ken xira, yuguni xiri ne koy. Ma, yuguni xiri ngana gusire kita xiri. Haram be ga dum baka nan kaso. A tante ga na Alla ɲaga ne gotana kinan nallo. Maxa toxo kunu koy. Ken ŋa ma timme wallahi. An ga toxo kunu su wallahi, an ma kisi wallahi. An ma kisi. Kisiyen ni yogo ɲeri. Et puis, hakili taxen yoxune, yoxu mbelaxu, wallahi, muso ganaxu, ce ganaxu, kisen teyi. Na ke kandare. Wallahi. Kisen teyi. Wa, fare ni sahabanu musulman maxondi, bi ikhraji zaka wa sadaqat. Jakkan bagande, a do saraxa na kini, ila man yastahiquha, kebe ga ran xawa. Silaminu. Xa seber de, wa dina ngillen tagumance, wallahi. La ilaha illallah. يتوب الرجل بزكاته من الذهب ويبحث عمن يعطيها له، ثم لا يجد أحدا فقيرا يأخذها منه، لأن الناس والله صاروا أغنياء ومعهم المال. وقيل يصير الناس راغبين في الآخرة تاركين الدنيا. La ilaha illallah. A ti ken biren ŋa, an ni sere ɲa ŋa lari jakkandi sadaxa ga kamana murne ɲa sere, sere be ga gan xawa kinne. Xa nta sere kitana. Hari misigina andi kitana wallahi. Ken ŋa ra gana bakama. Na sago ɲa mena, saru aghniya, i ɲa bannanu ŋa, wa ma'ahumul mal, na buren xawima. Wa qila i ti xadi, yasiru nasu, an ŋa soron ŋa la, ken paxatin biren ŋa, raghibina fil akhirah, laxara kota xannano ɲa, laxara kota murano ɲa, ken paxatin ŋa, hajun taxaro na bure ke, tarikina dunya, duna wara. An ke mbege ti lenki, an ke magere xen. A duna, an ni duna, sa duna linganda. An pa duna muru, hara ŋana yexi lenki, an yexi ro duna ye, laxaran piye. Nxa waxati be an pa yugu murri. Tannaxate yugo, yani, nti kitene, ken paxati biren ŋa. Et puis tannaxate xare ken ɲen kitene. Tannaxate xare ga dire ro yugu bane batten ŋa. Ken paxati a na ŋari yugu muru. Xa c'est trop tard. France nxanne yani. Fata al waqta, xarta lele. He, yexi de. Yexi de, wallahi. Ma, an bege tan tixini, wallahi, an ti kanna lay. An bege tan magiri xini, an ti kanna lay. Nxa nge tan tixini, nge man kutare, meta ŋa pusondi kati yexu ŋa, na ŋa jibinta kati yexu ŋa, ntar ni ken koni ko. Mais, an nge tan tixini, hallu be ga i tan nan duraga, jene ŋa. Parce que an ke ntan ken tixini, mais an ŋa jeni. An tan tixini, an ŋa damu kutu wali gundi gamo. An tan tixini, TikTok un pankan pan video buren ŋa, an ŋa legere, an ŋa sugono. An pete duru ŋa sella ŋa kelenke. An ŋa yira cikin tondo, hijabu bogon tondo, hijabu koran tondo ndi. An ŋa kamana an sufurun bangani. An ŋa kamana, yani, an sufurun tu bangani, an foromun tu koyro dunay. An ke ntan ken tixini, an ŋa ke golle. E ke me bane o sanke na jene ba. An ke na tan ken tixini. Sifu ke be an ke ŋa kelen kan koyni koy. An pa ke TikTok kun cangero ke TikTok kun legi. Haram be ga yogon kelen ko to sanga na giri. An na yiran bugante ko an na ken jongiro siturun kama. Bure wandi gun nan pay. An yara do meniya. Yogo ku be ŋa kelen ŋa ga la ga yogo ku be no xari ŋa ni kira ŋa nan doro tiya. Ina hanne meni ga ya an na ɲexe heya. An ga me ko ndaga nanda. An ɲi me ga ma i hutu hutu nan canga tan duwa halle mangira, an canga tan duwa mangiri mani humbe ga ndan duwa kempela ndaga yanke. Jena ndaga ni keri. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. An be ga sangana tan sufun ŋa kompe noxoni bitandi. Wurondi. An ken tan tixini. Ti yogun problème nge bendi. Ti yogun fitna nge bendi. Yogun cuxe ŋa danga. An ga na yexi yogu sukutu ŋaro i bogu. An ga na yexi yogundi tora. An ga na yexi yogundi yani i golle. An ga na yexi yogundi leseme. Ken ɲa leseme be ga yogo noxon, bara ɲa ken tura, amu ɲa nan jabari. Yogo sunci lingono, an ga mula lingo moxo be, an tikki, an na ɲiga, an na yugo ke betu, an na Alla muru tay, an na ro arjanna. Xara ŋa na bo ke duna ran be ga tan tixini, hari arjanna yogo ŋa no ŋa. Yogo ŋa arjanna yi. Hatta fil janna, wa zawwajnahu bi hurul ain. Alla wari yugo ni gondi arjanna noxondi yaxarun ŋa. Horo yaxarun ŋa. Yaxa ku yaxaru benu ga ira xa gana bugari xa daga kara. Yaxa gana ille wuri na lo arjanna noxondi yugo ɲan kinna ga no kay. Kun yugo bana no ba Alla na yugo tana deberi na kun kinna ga no, Allahu a'lam. Yaf'alu ma yasha. A na ho deberi be ga lingara. Wa yakhluqu ma yasha. A na ho tega tega be wala. An ke maxa nduro ɲani. Ya arjanna ga kunu ŋa yogo he. Ay, hara ŋa ga no ŋa yogo ɲa no ŋedi. Yogo arjanna. Yogo njoppe arjanna. Ay, piyaru gana ligari yogo kay no kay. An ke mbege tan tixini. An ga se sange, an ga na ke jene, a tema an ga ke jene, a kundu, maxa ndu toro, an ga ra imbe no, an ga ra na yexi imbe dun koni. An ga ra gina yexi no, imbe dun koni, an ga na yexi kuɲa no. An do kuɲa ni, jene ke imbe no koni xay. Yeri, lingo nti ken koni de. Lingo na arjanna xalle, yexundi lingo arjanna. Allah, xara arjanna muru xa yexi duna daga na, duna, daga linge be ga duna koni, a ko yaxarin cire. A ga kunta, a ga kunti xene. Daga linge be ga ke duna noxondi, yugu sire. An ke ntan ke dina go mana burgume ke na bure kota gana ɲebe waxati, a ga ma me sonko me, a ga ma hamiro me. Yexeri dina, dina kan timene. An do ken kalla. A nan kanda, a na janna kilunga. Me na bure, na bure kota rin ta ɲeme. A ga na bure, na bure ɲeme na santa ɲeme ne. A ba nan fitna na, xonne, xonne na, na bure, na nga kita, kita killi bure. Moxo de, arjanna yogo lingandi, yogun pari daga me, yogun payi, mankangen ta, fitnan ta, lazaban ta, alhamdulillah, yogun payi gari xeeri, yogun payi saren teri, yogun payi ngana tila, wona tila sora lemma, wona ma yanqi hallo nan sallin ken teri, aga saren teri, joxe degen teri. La hawla wala quwwata illa billah. Nema ni xempa. Basin teri, kallen teri, yani, xosa won teri, a ta ga honan ka wona ganti kalla, a ga honan ka wona ganti xason, a ga nema na ganti basin, a ga saha na ganti wotini, a ga banna ko na ganti miskina ko. Ke suna dana no ko Islam no. Ngeti ko ti tungunya iba. Ha? A ga kunga ti na ga kunti na ga ke sangiya ita. Aba, wakati ke wa gara jopare, ke wakati wa hari ke duna, amma hari kelengi, amma hari ho gatini ti ke magiri, magiri na ho, wakati wa na nga yugu mura, amma hari kelengi yugu wa kamana logo, amma hari kelengi ya garu nga yugu muru, garo situn kama, gari go mura, ya yugu mura, mo kitare, lombo go har sangam na na nyiri, anke mangir gel ke wakati ka kamana kunya, anke lengi ya gara kite 30 sine, 40 sine, har sa ke ma yugu pitamu, anke na to kun, Allah to kunu, akon ni ho, yanga ho kunta ala Allahu alam, Allah nan cutiri, Allah nan kursa, Allah nan tanga, Allah nan papa kama, wayla, anga ho ken kama wallahi. Allahu alam. Allah na kento kunte tu wallahi. Ya'lam sirrakum wa jahrakum. Aga kunno ba Allah wutu. Anga ke logo logo be sanku kuro kuwa ke wure kelengi. Anga ke jene be ko jaju haybe. Anga ke jene be kelen anu wani ko masala anga baragani. Allah ke suxare. Allah ke suxare. Ngo kuna ngo ngo ban kelli kati kande aru yahu. Ona kelli kati kay kiya to aguno kuma wo seneti min babu to agun polaqe. Wala aqulu min inda sonto ko no to imadi gudi gamo. O kana sahaba ko kungira wala khato ko domi. Aba o gana xataw be ko tasi konti, la atakabar, kunto du xoron. Ondo to agunya batenga, inshallah. Na soron xatondi. Kiti Allah ni hakku yan kan simmani. Na o daga su demana khair kino na ilmo siren kino na khay. No daga ne gano Allah to daga jena. Anu kisbaka jene ga. Anu taga baka jene ga. Jene mo ya wallahi. Tajannab wallahi ni sira wallahi. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Kama tinto hubure na o bangate no.